تبارك الله. ياك بخير؟ بخير عمي، لاباس عليك؟ صحة مزيان؟ الحمد لله. بغيت نسولك على هاد الدوار، شنو سميتو؟ الدوار هذا؟ ها. هذا كيقولوا إغرمان. إغرمان. Amuɣ twaram a yetma, ruxa newweḍ ljuzء wis tnayen. Ɛad aqa-neɣ gi tqbilt n Hajar. Ruxa twaca g ddewwar n Igzennayen n Ṣenhaja u Ǧibun, n jiht n, mu ɣas qqaren qbila Iqerɛiyen, lmuhim, u yemken ad yusar jiht n ccerq. Ddcar-a wayetin, ddcar n ddewwar aṣli, qqaren-as Tira. Hati twaca da tsawent tamezwarut g vidéo. Da itini ira muxa da iɛawed ij umatna, inni da itini ira da tnayen umaten, l'uṣel-nsen, ukan wayetin, usan-d ar da, dinen, gan da itin, merken da, gan iḥḍa iḥermucen, farqen. Ijent yuri d tsawent, ijent iqqim ciṭ n wadday. Manaya smi tsemman, ukan kulci qqaren-asen Igzennayen, walakin kul ijent mux isemma. Da iti bzaf d ismawen d imeẓyanen, kul ḍhar mu ɣas semman. Nnan bzaf d aytmatna mu xasen qqaren, walakin cḥal mi xa tɛeqqren. Lmuhim, ruxa ad nektacef ddcar-a wayetin. Ad nɛda ddcar-a wayetin u Igzennayen ad t-nṣewwer mux twarim. Sinon huwa, ruxentin, ad neg ljuzء wis tlata. Ad nẓer ma ɣad yili nɛawed g ddcar nḍen. Acum iḥfeḍ Llah taɛala a yetma. Nteqadic-kum partage dak vidéo, like, cwiya n ddeɛm. Acum iḥfeḍ Rebbi lɛalamin. Waxa, ad neg ssayentin. Sin mac d aci lefqi usmel. Aslan, mi tamdit ya. Ya bismillah. Amux twarim tamdit. بسم الله الرحمن الرحيم. Amux twarim tamdit hatin. Tamayt n ljemɛa. Tamdit-ayi qa d jdid. Amux twarim jdid. Uxẓer ma yetma tamayt n ljemɛa. ومع ذلك ɣer-sen tamdit jdid. Ɛawed kemmren. ونتمنى الرسالة taweḍ i aytmatna iǧǧan. La tiẓra wac. Mux sbeddeɣ الكاميرا. ترى بود أكيد لأن تصور نيش. لا تصور. Tamdit a yetma mayt n ljemɛa. Ṣaraḥa, tamdit jdid qa aytma yeǧǧa. Inni kulci, inni ma ruxa tkemmel tamdit hatin, d tsawent. Kulci ibdan ad naqren ar jihtin. Lmuhim, نتمنى taweḍ risala i aytmatna, inni tɛicen berra, inni tɛicen daytin. Ad ẓren mawqif waytin. Aṭas n tbeɛɛuc. Wa ddcar Igzennayen yettwajaden gi tqbilt n Ṣenhaja. Lmuhim, ad nektacef ddcar wayetin. إن شاء الله, ruxa nɛedda deg-s. Azgen iqqim x jiht n wawen qawis ddaxel, لأن itawi ij n lweqt amɣar, bac ci ɣad tkassim, ǧi beɛda, نتمنى ac n twarat, إن شاء الله, ad tekka x jihtin ar ujemmaḍ-in, anda i tbanen. Ad tekka x tcuratin ɛawed kulci ad nẓer ad yaxi Rebbi d tcurat. Ruxa, ad neg lwijha n ass-a, ad neffeɣ ɣer piste-ayin, ad nɛedda ssya x tmezgida. Ruxentin, ɛawed ad nektacef tcurat n jiht n ḍḍnaɣ. Ruxa newweḍ ɣer lqenḍert n daytin. Iwa, ddcar. Bas ɣa nekkluɣ, حاليا. Iti ɛad mux twarim lqenḍert ɛad jdid. Mux twarim ɛad cwiya n tudrin x jihta tiqdimin. Mux twarim tixlit n wudar. Ṣraḥa, tebɣi l'aḍraf-nsen. Mux twarim xaẓer temreq xnamin. Aneggaru iterqa-t-id lehwa. Aneggura newweḍ ɣer ttjar waytin. Mux twarim tudrin dayati. Hati lmedrasa n Carawa. Ana tekka xas. Kkiɣ sya, ɣer zi-sin. Ɣer zi daxel. Muhim, wayati ttjar wayati, fin kkiɣ sya. Fin kkiɣ sya. Ami twiruḥ. Plan tteswira wanhar. Wayt lmedrasa tin. Tamzida ad t-naf dayentin. Kintu d nexjita. La ttjar. Ttjar mustaqir. Dayes lhudnat. Kkiɣ s nṣ unẓar mliḥ. Muhim. Ana ɣer nḥawel nṣewwer cwiya. Tbarek Allah. Ṭabɛan dayentin. Wala nitenti daxel. Ssuknat dayentin. Mɛakum mliḥ. Aman, kul dayen, kulci. Aman, dayen lḥayat. Qalil, dayentin kra d cwiya n tudrin tiqdimin, walakin ǧa mux di ttawent, ttjar ɣer-ha. Yeɛni, mqarḍent. Mux nḥawel ɣer kassa, ad ffɣeɣ ɣer ttjar Tcumbira, mux as-qqaren. Mara ssufeɣ i ubrid-a. Ɛla ḥasab. Tisiɣ ḍuha. Ana tnawra GPS ẓerraɣ fi xuɣzis. Teẓra ci mux ay tsegged. Ta tamzida. Ad nekkar ɣer-s. Ad nṣewwer cwiya tamzida. Nẓer mux tga, li'anna nnan-ayi tamzida-yin. Ɣa d-yasen, sqadan-t-id tamzida-yin dayentin. Ana d wayeḍ ṣṣunṭer n ttjar n Qerra, walakin di tudrin. Ur tezmirem ad awḍen ḥetta lhayt. Mux twarim taddart-in. Tbarek Allah. Kis ṭṭabiɛa, kis lxḍuriyat. Nekkar tamzida-ya. Mux ḍerren ṭṭariqa n usbeddi urum dayentin. Ǧǧemt-nneɣ ad necni diha. Ɛlayna ad iruḥ ḍabba ṭṭaḥem yis-s. Wala? Allah. Umjur Muḥemmed Čarma diras. Arwes, arwes. Xec. Lkeryin. Mux twarim ttjar tban-d ssa. Tban-d ssa ikmer. Lmedrasa-ines nqaɛet rjemmaḍin. Waxa nek ssaytni ddura s ṭṭerf n temzida. Ala nafa cubri ṣṣufuɣ ɣer pista d wanitta. Newwart. Muhim, msariyet n dakci. Dayentin, bukan ad lxir, yukan unẓar, yukan unẓar dayentin. Ḥsen, ṣaraḥa, necni. Kulci tban-d. Ta tamzida n Tecrawt, lakin kid tcin nẓerra lḥaḍana, lmedrasa, yemken waḥda ttaɛlim wala igzennayen. Igzennayen. Ta tamzida. Knawa. Motori. Kada cwiya gwir, walakin ɛadi. Tuma lmuckil ɣer-sen. Ana iɛawen illa mara tqdi ci lḥajet. Ruḥ, ɣa neṭṭef s ubrid. Ad nẓer ma neṭṭef acu n ccariɛ ɛawed. Xal lmasafa-ya tenɣa cwiy. Hada ikni axir biznis mugur, zid cwiy, bdi cwiy leḥran. Ruḥ ufiɣ-d naṣif n kilumitraj. Nna ma ɣa lmudda deg kulci. Weqt-as d tugurat. Tewqiɛ cwiy n ṣṣuɛubat. Yeɛni ma fi tuga ma tuga. Tqerreb ḥaǧa diha. Nzeɛɛel meckin. Crawatin, ad tafem weḥd-s, min s weḥd-s. Walakin, ɣas ẓrat daḥen. Ckan daytin. ستنت خيشك. سينو عشان فيها تيفي GPS من هذا. وين؟ تفهم تشرح بس. واخا GPS وسير واش أنا فيه شي من لاصق أنا سميت. وكان غير أصلا ما زيتي. يعني، هذا هي من خاص الدوار، خاص الخير ربي العالمين. زرا موتي في GPS اسمه مشراويتين. تبارك الله. ياك بخير؟ بخير عمي، لاباس عليك؟ صحة مزيان؟ الحمد لله. بغيت نسولك على هاد الدوار، شنو سميتو؟ الدوار هذا؟ ها. هذا كيقولوا إغرمان. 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 واش قبيلة الصنهاجة ولا بني بوفرح؟ واش تابع بني بوفرح ولا الصنهاجة؟ لا، هادو منسوب على بني بوفرح. محسوبين على بني بوفرح. على بني بوفرح. هادو من إغرمان. إغرمان. يكتشال تحت يقول لك زناين. عاود إكزناين. ولكن حتى هادو ما لقيتهم إكزناين. هذيك زناين. هايدي. هادوم وهادوم تحتين خوت. خوت. هادوم من الواد عيدوة، عاود خوت. عاود راه هارون راهم عيدوة. هادو دابا حنايا جينا من هناك سكننا هنا. سميتهم إغرمان. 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 واه. هاي. وهادوم إكزناين. هادوم إكزناين. وهادوم إكزناين. وهادوم إكزناين. خوت هما، خوت. حيت هادشي مفرق، كل شارع. ايوا، هذيك الشيء. الشبكة. واه. واه، هادوم إكزناين وهادوم إكزناين خوت. خوت، هما تفارقوا، واحد سكن لهيه، واحد سكن هنا. ايه. هادوم إغرمان مع هارون، عيدوة. عاوتاني خوتهم. خوت. وقت وري ما يهما، نروح نوض حاليا ريف دوار قرنس إرغمان، دوار إهارون. هنا هما خذين ورقازين، هنا ذو مثلا، مسفراقن إجنتي إزاغ ماضين، إجنتي زغدر ماضا. روخا أكون دمرا دايتي بزاف الدوار دي مزيانن. مريت نورقازا ويتين، نظري ما ترم فيديو. أظرم كلشي الدوار، أكون دمرا يسمعون زين، لأنه يوشي بزاف المعلومات، تحفظ ربي العالمين، أسيتو ربي العالمين كلامار. تشكرشكم، قيم ذاكينا، تكتشف ماكينة الدوار. ومختوري هنا الناس إرغمان، إرغمان، إرغمان مدينة، إني روج ماذين كان ناس إهارون. وخد شراويت مزيان واه. الشباه نتوذرين واه. واخا شني أنا وسيتين، أد نكتشف عاود دغوير نديتين، جيتن وداي. يمكن هي ريك جزء سويسرا هوايتين فيديو هوايتين. هذا زوج وقت شي فيديو مغار ما شاء الله طويل لكم. وتشوي الملل. المهم، نتكارشو. المختواري ما تصور زك بريد وها. ما جاهم زك بريد وها تشورا من جنان. لا. هارون إرغمان. المهم، أحسن مني هارون كلشي إني، وهي إني ورقزني. من الأحسن سنتمي هارون. إني إلى ذو مثل. Daytin d iharunen, usan-d ar daytin nfarqen. Kul ijjen mi yekka ḥedd izwar lmaḍin, yusa-d ar jjiht-a, yusa-d ar jjiht-a. Ad ikun lɛa'ilat n mɣar lḥal. Ata bdina kulci. Mux nẓerra bdina kulci lɛa'ilat ɣa tent-kken di ict ɛlayen. Illa mu'axxaran hina ḥedd ibeddel ttekniyat. Mux tura ɛad jemɛen ad yawi ɛad munen. Mux ad naweḍ ar daytin, illa tɛdi saytin, itbayen-d ttcar nniḍen. Mux twarim ttcar. Qqaɣ-akum tabdi iharunen. Jjiht-a tezrim mkan waytin ɛad munen. Allah ya. Daytin ɛad ḥafḍen x tturat-nsen mux twarim, tudrin tiqdimin. Mux twarim ttcar waytin imɣar, jjiht n rmaḍin, ini nuḥ-nsen, ini ɣad-nsen. Mux nniɣ ini d umaten, ar uneggaru nfarqen, ḥedd yusa-d ar jjiht-a, yezdeɣ ar jjiht-a, ḥedd iqqim ar jjiht-a, ar uneggaru gan lɛa'ilat n umɣar, lɛa'ila xas n umɣar. Ruxa, tudrin qalil daytin, jjiht-a cway, jjiht n tsawent qalil bezzaf. Nqellen, ggurent ad nqarḍent, li'anna ma yewc lmeɛlumat wargazen, nni imdanen ur nessazedɣen diha, nfarqen. Wec ma yekka. Ruxa, nreqqa daytin i ttcar. Ruxa, nreqqa daytin i ttcar, dagi ukan, dar kebsa. Mux twarim uɣḍaḍ daytin rij n tara. Ha, mux twarim tbarek Allah. Tcur s waman. Tbarek Allah. Daytin ɛad ina ttwaḥsaben x igzennayen. Awa, mux nnan wargazen, azgen iwa-d ar di, azgen iqqim x jjiht. Ruxa, ad nkemmel x ubrid-nneɣ. Aqqa daytin bɛaḍ n tudrin, qqaren-asen igzennayen. Ruxa mux ad nerkeb si jjiht n ɣun, ad naf din imḥruzen, imḥuzen. Muhim, ur afti daginat, ad teẓram dagi. Muhim, ismawen ttextalafen, kul ijjen d isem-ines, kul ijjen d nnuṭq-ines mi zi ineṭṭaq. Mux tessnem kemmin ar Rrif daytin, kul ijjen d nnuṭq-ines. Ruxa ad nerkeb si ɣun, ad neẓret mux as-qqaren isem ttcar waytin x jjiht n ɣun. Aqqa ssa dagi daytin ci n tsebbart. Wallah, mi ira ḥlaǧa sswayɛ, wallah. Ira afud. Nqas aman ukan awa. Ya bismillah. Ha, ṣewwer ama di, ṣṣala ɛla nnabi. Aywa, nasi. Ya ma di kan camiya. Lakin ur ṣfin ca. Ya. Ya, ya, wala. Aman ur ṣfin ca. Di ṣṣbeḥ. Di lbeḥr. Lakin ur ṣfin ca. Muhim, Allah iketter xiru. Allah iketter xiru wenni gan l'ajar daytin. Hada l'ajar Rebbi lɛalamin imɣar. Ana ɣadi asen-trajan ṭurbi beɛda f mani ɣa swen. Ruxa mux twarim aytma, qa ma nehwa, skbab ṭabiɛat. Naweḍ ar daytin. Yemken ttcar n tcumbira, qa ma yejja daytin. Ṣaraḥa, ur zmireɣ ad ɛeqbeɣ, li'anna tsawent, u zaydun wtiɣ ij n lmasafa temɣar, qa zeg, qa mara twarim di jjbel-i, ar daytin, qa ij lmasafa teqseḥ cwiya bac ad ɣa tewted. U ruxa ɛad zik. Ɛad zik, u ɛad yalla yedden ḍhur. Ruxa, ad nerkeb ar jjihta nẓer manda.